Yuk. Iya, berapa kecepatan nih? 40 km per 40 jam. km per jam. Luar biasa. Itulah medan magnet tadi. Ini nanjak nih Om. Iya. Coba Om buktikan. Ya kaki di mana itu? Bukan cakap-cakap. Kakinya kosong. Oke. Angkat kakinya. Enggak Kakiku di atas. Oke, kecepatan. Berapa kecepatan? Masih ngalir jalan terus ya? Masih. Wih, medan magnet. Medan magnet Tanjung Benua. Jalan sendiri, nggak dipijak, tinggal mijak rem. Nggak pijak gas, coba. Luar biasa.